Íslenska ríkið tapar 130 milljónum króna á sölu Byrs sparisjóðs. Íslandsbanki kaupir Byr á rúman 6,5 milljarð króna. Það var í júlí sem ákveðið var að sameina Íslandsbanka og Byr sparisjóð og fékk samþykki bæði samkeppniseftirlitsins og fjármálaeftirlitsins fyrir sameiningunni. Samið var að Íslandsbanki keypti nýtt hlutafé í Byr fyrir 10 milljarða króna. Þá var samið að slitastjórn Byrs og fjármálaráðuneytið seldu allt hlutafé sitt í Byr og þannig myndi Íslandsbanki eignast Byr að fullu. Íslenska ríkið á tæplega 12% eignarhlut í Byr en slitastjórn rúmlega 88%. Starfsemin verður sameinuð undir merkjum Íslandsbanka. Það var svo í síðustu viku sem Alþingi samþykkti fjáraukalög og þar með sölu og eignarhlut ríkisins. Nú aðeins beðið eftir því að fjáraukalögin taki gildi en það gerist annaðhvort í kvöld eða annað kvöld. Samkvæmt heimildum fréttastofu liggur fyrir samningur á borðinu þar sem framkemur að Íslandsbanki kaupi Byr á 6,6 milljarða króna. Íslenska ríki sett á sínum tíma 900 milljónir króna inn í Byr og gert ráð fyrir að ríkið fá 86% þeirrar upphæðar til baka eða rúmar 770 milljónir króna. Gert ráð fyrir því að skrifa verði undir samkomulagið öðru hvoru megin við helgi og að þar með verði sameining Íslandsbanka og Byrs að fullu frá genginn.